kızım. Şş, kızım sakin ol. Tamam kızım. Tamam. Yumuşak davran. Sinirlendiriyorsun Alperen. Tamam. Senin işçilere davrandığın gibi mi davransın yani? Ha? Bana bak. Oğlum terlet getir şunu hadi. Haberler hemen gelmiş kulağına. Şımartmışsın işçileri. Sadece güven vermeye çalıştım. Acırsan acınacak hale gelirsin. Kaç defa söyledim ben sana bunu? Acımak ne ya? Haklarını istiyorlardı sadece. Ben de verdim. Benim sözümün üstüne söz söylüyorsun. Ve bu benim hiç hoşuma gitmiyor. Yalnızca soruna çözüm üretiyorum. Artık eski yöntemlerle iş yapmak verimli olmuyor. Demek öyle. O yüzden mi o kadınla gül işine girdin? Eski yöntemlerle gül yağı çıkarmaya çalıştın, ha? Ya, rica ederim başlamayalım yine baba. Bana bak, biz sana lavanta işine emanet ettik. Sen ne yaptın? Gittin o başıbozuk kadınla gül işine girdin. Allah aşkına senin o başı bozuk dediğin kadına tüm kasaba Fatma Ana diyor. Ben de öyle diyorum. Saygıyı hak ediyor o kadın. Rica ediyorum onun hakkında böyle konuşulmasından da hoşlanmıyorum. Aile çıkarlarını ikinci plana atman da benim hoşuma gitmiyor. Hemen o işten elini eteğini çekeceksin. O festival midir, nedir? O işe de bulaşmayacaksın sakın. Seninle ne ilgisi var? Sen neden bu kadar tepki veriyorsun ki? Keşke okuduğun yerde kalsaydın. Mimarlık yapsaydın. Bize hiç bulaşmasaydın. Aile işleri ağır geldi sana. Ben mezun olup yurt dışından döndüğümde söyleseydin sen de keşke bunu. Ben mimarlık ofisi açmak istediğimde bağırıp çağırmak yerine destek olabilirdim mesela. Ben her şeyi senin istediklerin için bir kenara bırakmadan önce düşünseydim bunu. Keşke. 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 Şşt, aferin. Gel buraya. Gel. Gel. Şşt, tamam yapma. Yapma böyle. Çok güzelsin ama sen. Sakin, aferin. Aferin, aferin. Keramet öyle her zaman hırçın sert yüzünü göstermekte değil baba. Bence biraz da anlayışlı olmakta. Görüşürüz. Kolay gelsin. Getir bakayım şunu. Götür biraz daha terlet şunu hadi.